Corps attaqué, âme éreintée, les bras croisés, inconscient j'exprime ma peur de la réalité. Ce sentiment quotidien qui ne me laisse pas être l'acteur principal du film. La peur est comme un puits dans lequel on range le désir de liberté. On dit que la beauté est comme une souris qui marche, court et s'enfuit et va se loger dans l'œil de celui qui regarde. Comment une souris pourrait se protéger dans un endroit qui provoque ma peur? Ses regards perçants. Eux, ils me jugent. Ses regards perçants. Eux, ils me jugent. De par leurs regards me piétinent, m'aplatissent jusqu'à la dernière miette de mon estime. J'en deviens fragile telle une voix que l'on hisse. Elle est plus forte que mes peurs. Elle est plus grande que mes peines. Je l'affronte tous les jours car je vis. Et si la tristesse est cette pluie qui remplit ma peur de peine, j'attendrai la foudre pour éclairer mon courage. Et si ces regards me portent préjudice, je les défierai. Je les défierai tous autant qu'ils sont, car moi aussi j'ai un regard. Et dans mon regard se cache toute l'hargne de mon âme, autant d'amour que de courage qui en moi s'enflamme. Revendique haut et fort des valeurs que je proclame. Car toute réussite est personnelle. Et les plus grandes victoires sont celles que nos principes et valeurs acclament. Alors regarde-moi. Regarde-moi comme je te regarde. Car moi, j'aime ton œil. Petit à petit, elle m'envahit. Sévit mon esprit et mes nuits jusqu'à l'insomnie. Autant le peu de mon estime, elle réprime mon hardiesse. Avec son fidèle cavalier, le doute, elle ne se trompe jamais d'adresse. Je l'entends sonner. Impuissante, je la laisse entrer. N'ayant jamais fait preuve de pitié, sa présence ronge ma confiance. Afin que je ne l'oublie pas, elle s'installe dans ma conscience. Sans cœur, elle se prénomme la peur. Échec et mat, elle n'essuiera pas mes pleurs.